Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin iti naimbag ken nagasat nga aldaw, sa dino man a lugar ti ayan nyo ita. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaan, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikan biag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan, nga Albert, manipod ili ti Santiago, probinsya ti Isabela. Kastoy man ti surat ni Albert. Dear Miss F, kas pamasungat to'y nanumu a surat ko, makablaawan kayo man pay amin, nga awan ti malabsan. Nang nangruna kada kayo amang bukbukal, kadagiti drama a maipatpatangatang dito'y YouTube. Kastamatan kadagiti padak a naayat adumdumngeg dito'y programa. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Albert. Tubuak ti ili ti Santiago, manipod probinsya ti Isabela. Agtawanak itan iti nasurok 50. Ngem ti padas ngay nakibinglay kat napasamak, idi kapanbanwagak paylaeng. Patsyak apakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadag iti makangeg toy padas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo, Elsie. Oh, malo, si kamot gayam. Imbag man ta nakapasyar kan. Ay, agberbero kak nga rod, iti mabalin ko akais istorya. Nagsakit nga min ti ulok. Kapo kadag iti agsisinumbang, ira problema. Oh, ala, agtugaw ka pa, mare. Agi amanak, mare. Anya ka diti ko nam a problema, mare. Ay, kuwa, mare. Busy kan samot. Wan nga rod, mare. Ilislistak man dagiti naibusan at agilako dito'y grocery. Itikas na, awan to ti malipatak nga alaan inton umay ti truck nga agdel-deliver. Ang ibagam lataan no anya da ita, mare. Si sasagana ak nga agdengag. Ay, ti asawak, mare. Saan mo tin nga umawawag? Malaksid iti da ita. 2 bulanan asaan ang nagpauit. Anya, ay sus, amangan kit dimot no agsakit. Ay, sabalit agparparik na kanyak, Elsie. Amangan kit din no adda babae na iji Saudi. Malu, agpada nga adda iji abroad ti asawa ta. Ngamjak pinagatapan iti madin ni Albert. Ngamin, adda pa nagtalik ko kankwana. Kasta ka kumamot iti asawam. Ay, adda ka di amamom kadagiti katrabaho na. Number ti cellphone, wenno telepono iti kumpanya nga ayan na. Awagam, iti kasta maamwam no anya tinapasama kin ni Romy. Ay, saan mat asigod akas dyan ni Romy? Ti asawak ti umawawag. Unay lakit din ayan ni Albert. Kanayon arong timing ti iaawag na. Song batak labiit, Marian. Hello, Lakay. Madamdamakan ton nga umawag. Wenno inton bigaton. Busy akpay ngamin ita dito'y grocery. Asikaswak pa'y ti bakery kan laundry shop inton madamdama. Pasensya ka na, Lakay. Baliwam tulaangan ti umawag, Juan.
Oh, apa yan nalitay ka, Albert? Saan mo kandi manan na nakasarita ni misis mo? Ay, nakasaritak pare. Ngam kasi ti sigod. Nabit kami lang nagsarita, tagdardaras ni Elsie. Apa ngay ka no? Ada ka di papanan na, kasta? Awan mat hindi. Ada siguro dagiti aggatang iti grocery. Ken asikaswan na pa'y kano dagiti daduma negosyo mi. Panang ko nakit naragsak ti asawang kadagiti negosyo yo di Pilipinas, pare. Huwag nga ron. Manipod na rugyan lang dagiti negosyo mi. Awan mo't oras na kanya kon. Nalipatan nan sa amalidlidayak mat dito pare. Isang arumbang lang nga sumurot ka kanyak inton bigat, pare. Intag pasya. Pasyaran tati lugar at ambayan dagiti pada tayo nga OFW dito i Dubai. Masigurado, malipatan ti asawam. Ay, stay, ti panikot mo. Ah? Sika talaga pare sa amin. Tilalablabidem. Angaw ko lang tayo, pare Albert. Angam na saysayat, nga sumurot ka kanyak inton bigat. Ado ti mama mo, bijay. Among Albert, nakaragragsakak ita. Ngamin, nakadwada ka nagpaspasyar ka da sa amin. Talaga anangaw ka mata niya. Kasta ang ngamin, nakarkaro ti kinataar mo no kasta nga umis-isam ka. Pudno ka di dayta? Uwan ko nakman. Ala, gapo iti dayta ngayon pagam. Ilibre ka man iti merienda ito madamdama? Ay, wow. Kaya't ko unay dayta, Albert. Ngamput no ti imbagak. Pwera angaw, nataer ka talaga. Kinapud no na, ag gusto ak unay kan ka. Iso na lang, ano pansin ka. Pasensya kan biyang ka. Ngam, antan asawa. Wan, ngam awan mati asawam dito saan ka diya? Saan nanto ama-amuan noan niya ti aramidam dito? Tinasaya surutan tanda giti kakadwata. Amangan no birbirukan datan. Di mo ka di kayat at asikaswak anasaya at impundar ta negosyo. Wen, adda akong dita bakit? Ang di na kumamatlip-lipatan Ureagin na dayo ta. Panunutom lat ako mamati obligasyon mo kasasawak. Uray makumikom ka. Ada ko malatamat oras mo kanyak baka? Sus, agdrama ka man ako nakon, lakay. Ay, nagbaliw ka na bakit? Albert, sa anak nagbaliw. Si kamot ngamin, puro rong timing ti iawag mo. Iso adinak makasarita iti mabayag. Kano maminsan, talaga adinak makasarita. Gaputa makumi kumakadagiti negosyo ta. Basol ko pa'y gaya man, no apay akailiw ka. Ayun, sige. Bayam, mga ramidak itiwagas, tapno sa anak mailiw kan ka. Ay, makamuka man laangan. Malabaliwan tanto tagsarita, inton sa anin anapudot ti ulom. Sige, bye. No kasta, ada saan nyo ang nagkinaawatan iti asawa, Mare? Kasanumat ngamin, Mare. Saan ang makauawat? Iso ajak pailaan kayat akasarita. Ay nati nasaya at Mare, urnusan nyo adagos ti saan nyo ang nagkinaawatan nga agasawa. Ha? Inton kuan, maitulad kayo kada kami ka ni Romy. Ha? Apay, kumusta kayon iti asawa, Mare? Iso asaanan nga umawawag ka nagpawpaw iti asawa, ngamin adda babae na. Anya? Nakaamwam nga iti dayta, Mare. Naamwak iti maysa kadag iti katarabahuan na. Nagsakit, Elsie. Agbabawi ak anang iduron kenkwana tapno ag abroad. Maluha. Iso asi ka, Mare, di mo iduron iti sulisog ti asawam. Saan adakas ti ag negosyo, ngam ikammat iti oras ti asawam. Adalo man ti Rabi. Ngam talaga atyak maalat iturog ko. Saan ang maikat iti panunot ko dagiti imbagbaga ni Malo?
Malagip ko lakit nga ro ti imbaga ni Albert. Itinaudi apa nagsarita mi. Agaramid ka no itiwagas tapno di nakailiw. Anya nga tati kayat na asawan ni iti daytiyang imbaga na. Aguray ka. Amangan ket di mat no balak na tiyang babae. Saan mat siguro? Saan ko mamat, Diyos ko? Diyak kayat amadadaal ti pamilya mi. Diyak lakit di kabailan no mapukaw ko ni Albert. Ay atak ti asawak. Sapay ko matalawlawagam ti panunot na, Diyos ko. Di mo ko maitulok ama sulisog. Anya matan, tila sumsumrak iti panunot ko. Tinasayaat, iyon ko man kit iti radyo. Agdengag akpay laang, pangalalaak iti turog ko. Hala, kadag iti papagayan tayo iti tangatang. At naman may sa palagip tayo. Daytoy ket palagip lang kadag iti misis nga adda asawa na iti abroad. No kasano ti kinalailo yo kadag iti mister yo idi adda pay lang diti Pilipinas. Mas nakarkaro pa iti kinalailo yo ita. Tadada na iti balas yu taaw papagayam. Ita tadada iti adayo. Iparik na yo kadakwada tinalaos sa panagayat yo. Kanayon yo ida nga kumustaan. Ikanyo ida iti oras yo, babaan, iti kanayo nyo apan nakisarita kadakwada iti cellphone, wano iti messenger, kanayo nyo alaglagipin, papagayan, nariga, ti ada iti adayo. Ngamin, no adada iti adayo, as asidegme, ti pan nakasulisog da. Saan ko mamay? Diba? Yat adayong kadi, di mo ipalubos ang masulisog ti asawa. Ken daytoy pay papagayam ko ida. Saan aga po tay ayaten na kayo ti asawa yo ket sandan ang masulisog iti sabali. Iso arumbay na lang at parik na yo kadakwada nga ura agin nadayo kayo ket adda kay latta dita para kadakwada. Iti kasta adamot inspirasyon da nga inaldaw iti panagtrabaho da. Kang Ronan ti amin, papagayam, may dayuda iti sulisog, ken awan ti marakra a pamilya. Okay. Agsugli iti pagayam nyo, kalpasan, kadagiti sumagmamano palagi, manipon iti master control. Ay, nakabasolak samatan kin ni Albert. Masapul ang makabawi ak iti asawa. Saan ka sumurot inton bigat? Kunan, pare? Uwan pare. Apay ngay? Naragragsak mo itla, no adda ka, pre. Kan may sa... Birukan na kanibiyang ka. Daydagan nga rod. Narikat. Diyak kaya tamang namnama kanyak ni Bianca. Patulam nga binan na. Nagpintas ni Bianca. Siksi, kaya kaububingan na may lang. Saan pa'y alaspag? Napintas ti pamagina sika. Di mo pagkat. Sigurado aparagsakan na kadayjay iti sumagmamanula nga bulan nakadatay ditoy. Basol iti Diyos ti kahit mong aramida pare. Kayan may sa ay ayatag ti asawak. Iso asyak ti umadayo ka ni Bianca. Nene, ada nag-text ka. Amang ano ni Bianca? Nimat Elsie. Hello, honey. Pasensya kalakuman idi na minsan nga aldaw. Sapay kuma, tadi na kun kaungat. Sorry, lakay. I miss you so much. Uy, ayos. Okay kami ka ni Elsie, pare. Nakalala ilumanan kanyak ti asawa. Hi, Albert. Oh, Bianca. Apa nga da ka ditoy? Kailiw ka nga minan. Apay nga'y, adi ka matan sumursurot kini sami. Iwasan na ka di. Kwa, Bianca. Amumat nga dan asawak. Ken pagayam lang ti pangibilbilang akan ka. Ngam Albert, ay ayatan ka. Amok,
kan mariknak nga ay ayatan nakmat. Saan ka di? Pasensya ka na. Ang magbirok kalangan iti sa bali nga ayatem. Kas nakon. Addan asawak. Albert. Ado dagiti babarupay tita. At least, mabalinda ka nga kalaysa. Pangasim yan ka ha. Lipatin na kon. Sana siyak ti lalaki aparagan ka. Nakaimpake ka talaga na, pare. Wan pare, excited ang nga na makaawi di Pilipinas. Sika nga eh. Siyempre, excited ah. Ngamin, makita ka man ti pamilyak. Sami. Sana kung nagsubli dito eh. Ag tinulong kami langan iti asawa kadag iti negosyo mi. Diyak kaya ti mayadayo iti pamilyak. Kastamit lang ti balak ko, pare. Ag negosyo aklangan. Nagrigat nga paiso ti mayadayo iti pamilya. Kinapudno na, pare. Ado ti na amiris ko kapukon ka. Iso manipod ita. Agbalbaliw akon. Albert Lakay, di ka kadipay nalpas. Agur-ura yan, dagiti ubing itilugan. Hey, maya kaon. Anya nga eh. Mapantan ba kay? Ay na. Nataer at talaga to'y asawak. Uray addan edad na. Kat siyempre, napintas mo ti asawa. Mangbola ka man la ako nakon. Ay na, nagbiit nga agpay so ti panaglabas ti panawanan niya. 25 years na nga agasawa. Wen, kat nakalpas mo ten iti panagadal dagiti anak ta. Ita, agkalay sa tamanan. Imbaglaangan, tasaan nga intulok ti Diyos ti panakarakrak ti pamilyata. Idi adda ka pa'y lang iti abroad. Wen nga rod bakit? Agyaman tayo ti Diyos. Ngamin, di na binaybayan ang masulisugak. Ket aging kay ta. Naragsak ti binukil ta a pamilya. Makunak ang nagasatak, gaputa na ilisiak iti sulisog, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw. Napaadal mimet dagiti tallo nga anak mi, kat professional da amin itan. Iso na laeng, tamakumikum damet kadagiti trabaho da, isong aging gaitakat awan pa'y makuna nga apu kumi. Ngam oray no kasta, makunak anaragsak kami, ngamin agdadan na kami met asang kapamilya. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Albert. Ken ka pagayam, Albert. Ado dagiti agkalikagom amapan iti balasiw taaw. Iti kasta ket maikanda iti nasayaat a panagbiag dagiti pamilyada. Makapaladingit laeng numaminsan. Ngamin, adda dagiti daddumang agpaituray ken isulisog nga iso ti agbalin agapo ti pannakarakrak ti maysa a pamilya. Ngem no agturay ti panagayat iti pamilya, di kanto masulisog. Ipasagapsep iti kaunggan dagiti innak ken amma ti bilin ti Dios. Dakkel a tulong daytoy ket mapaglan ti pannakarakrak ti maysa a pagtaengan. Alakastan pagayam, Albert, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.